An e wonnerschéinen gudden, hei si mer erëm nees bei engem neien Max Play. An jo. Jo, sorry dass déi lescht Kéier, lescht Kéier sou kuerz war, mee jo, ech, wann ech gesinn wéi schnell ech se alleguer elo platt gemaach hunn, an ech Äech soen, dass den Hoyo eben Transform relativ wéineg huet an, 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 ech maan en einfach nëmme platt. Sorry, do jo hätt ech och dat do nach kënnte mathuelen. Da kucken ech nach kuerz. Jo, wa mer dat heiten da lo erleedegt hunn, da si mer eis am Mordkrater esou gutt wéi erëm. Do kënne mer relativ vill klauen, respektiv benotzen. Da maachen ech mech fäerdeg fir den, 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 den Emerald do ze, fir déi zwee Weapons do ze besiegen. An dann geet et of. Hihihihi, falsch. Dann ginn ech ëmmer blablabla, hihihi, es ist, hihihi. Ah jo, de Mieneleiser. Reng theoretescherweis mat enger Ugrëffssalv geet et duer, well laut Gesondheet, komm hopp, gëff Gas. Hiren Ungaben huet en 13.000. 13.000 ass net vill, déi meng ech kréien ech. Mist, okay. Mat enger Ronn komplett duerch. Alleng schon de Barrel ze Nee! Mann. Wie seet dat? Ja, mat der zweeter Form. Ja, mat der zweeter Form hunn huet de 26.000, dat geet zwou. Ähm, an der leschter Form huelt Schritter der runter. Äh, ja, ja. Dann ass Napp, sorry. Ja, okay, och wann dat dote lo gemaach gëtt. Dat hëlt mer eigentlich näischt. Hm? Ah, huet och nach engem oder wéi? Ah nee, net nee, ja, ah, der Rechten ass, äh, ass ab. Alle um Rech an leschten und Schritte der Runde. An dann, ja. Regen. Analyse. Gucken mal, ob man hier etwas ugëtt. Bah, de Bauch schläft op. Okay, shit happens. Soit, wann der Ritter, wann der Ritter der Runde hutt, kritt an besiegt. Kein Problem. Weiß ich, Achtung, sobald die Waffen Zauberattacke angreifen, Person verstummt. Abschalten. Setzt ja wirklich geil aus. Ach, hat e bëssen de Freezer. Ah, ich denke, du sieht. Jo, no der ganzer Prozedur elo ginn ech nach bëssen trainéieren fir meng entsprechend Substanzen. Dann, jo, ech gi just samsdes nach trainéieren, wann een esou kuckt. Ausbilden an dann de Ruby an Emerald, Emerald Weapon und Emerald a Ruby, dat gesi mer. Ech mengen Emerald ass wierklech dat éischt ënner Waasser. Dann kënnt Ruby drun an dann geet wann dann och d'Greta. Sorry, dat war elo. Wa mer éierlech sinn, hätt ech och nach an déi lescht Folg kéinte erasetzen, hätt ech vläicht ëm 3 Minutten iwwerzunn an dann do nach 3, 4 Minutten, dann egal wéi, et ass ëmmer eng kuerz Déng dobäi gewiescht. Folg. Ech hat zwar vill, vill, vill méi erwaart, also 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 8 Folge just am Midgar. Dat ass zwar net vill an et waren der nach kuerzer dobäi. Och eng wou ech vergiess enken Timer ze setzen, mee hm. Also, wat der elo grad héiert ass wou ech mäi Blat hei dra maachen. Shinra ist erledigt, jo dat wësse mer. Du erziels mer elo näischt Neies, dat mol weider. An dann, oh wéi Wonner, wann ech elo dat Blat hei zréck... Ah nee, Nordkaarte, oh Nordkaarte ginn. Fir awer nach ee ganz Blat an dann ass et eriwwer. Ja, dat ass aus der iergendenger Playstation-Zeitung hat ech dat deemools kopéiert. Noch 7 Tage, Großvater ebenfalls. Großvater? Ah, Cosmo Canyon. Ja. Keine Frage, ich komm wieder. Wir sterben ein paar Tage früher. Nee, gëtt net sou schnell erof. Ja, ech waarden scho rëm bis ech den nächsten Streik kréien fir fir Musik. Dat déi meescht Strikes wou ech hunn fir Musik ass mat mat him hei mam Final Fantasy. Sorry, bah net sinn Strikes eben, jo Urheberrecht blablabla, jo do do kann ech just soen, jo okay kee Problem. Ähm, do loossen ech se och dran, well et nämlech zum Spill gehéiert. Sorry. Ja, do ass, ass eben esou, sorry. An déi aner do ass mat Iron Maiden, versich ech ëmmer erëm rauszekréien an Wamdue Project, mee äh, geet iergendwéi net, sorry do. Reng theoretescherweis giff de Cloud och selwer hikréien, brauch just genuch Äther an Ritter der Hunde, da kanns de alles platt maachen. Dat maan ech och. Ech kucken dass ech onbedingt déi Master Substanze kréien. Master alle, Master Dingen. Net Master, wat ass et? Ähm, Aufruf an wat war dat anert? Dat ass scho keng Dommheet, hunn Zauber. Wann ech déi hunn, hunn ech kee Problem méi. De Cloud kritt déi dra gesat. Dann rockt dat dat Ding. Ich will zumachen, Tifa. Lieben, lieben Captain Planet! Du, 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 du. Ja, déi Pixelgrafik hu mir fréier gefeiert. Dir haut net. Oh, wéi kann een nëmmen, do ginn d'Spiller ginn jo ëmmer besser. Pscht, sief roueg, hal de Bak. Hal de Bak. Hm? Hey Tifa, wollen wir ein bisschen unsere Freundschaft vertiefen? Wéi gesot, ech war elo déi Ding do nach fäerdeg. Dat ass als kleng Entschädigung, well der heiansdo mol sou eng kuerz Folleg krut hat. Dat war op d'mannst zweemol gewiescht, wann net souguer dräimol. En tout cas déi lescht, déi dat war wierklech eng kuerz gewiescht, wann ee sou kuckt. War net fair vu mir, mee jo, dat ass eben sou. Shit happens. Kanns net alles am Liewen hunn. Glécklech a beschuet geet och net. Ua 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 ua. Aber. Genau. Ech kéint jo och elo virliesen, mee ech maan dat net. Et sinn jo däitsch Let's Player wou dat maachen an och dann d'Stëmm verstellen zum Beispill. Ja, aber wir wollten bla bla bla. Mhm. An dann. Cloud. Acid? Nee, maachen ech net. Gesäit bëssen aus wéi e Vampir wann der de Mond ukuckt. Hihi. Mee ech maan se domat net. Oh wéi, lo ouni Schäiss, ech weess net, wann ech esou ee Framënsch wéi d'Tiva hätt, aah! Cloud! Wéi, bass du ee Warmduscher? Läppchen, bass bestëmmt schwul, sorry. Oder en ass vläicht och just een Gentleman. Trotzdem Warmduscher. Sicht eng Beschäftegung. Ka jo net sinn. Jo, déi Folg dauert awer scho bësse laang, fannen ech. Se hätt scho laang kinnten méi kuerz daueren. Ja, Tifa, Punkt, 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 Punkt. Mir gehen wohl besser. Soss glauben die wir hätten wat gemacht, wat wir nicht gemacht haben. Achachachach. Ja, gëtt gëschter iergendeppes erzielt, ech hunn hei scho gelies wéi et weidergeet. Hm? Well wann dat Spill mengen ech eng bis op dee Punkt ongelunn, ech mengen wat ass et eng 5, 6, 7, 8, souguer méi laang net méi gespillt huet, da kann ee mol rëm verschidde Passagë vergiessen an noliesen. An zemools sou Saache wéi dat doten do, dat ass jo ganz interessant, mee mir liewen an enger Welt, wou anscheinend d'Elite vun de YouTube-Zuschauer eben e Video méi laang wéi 5 Minutte kënne kucken. Da stellen ech mer scho Froen. Dann däerf der keng Rollespiller méi spillen. Dowéinst, jo, de Sid, de Sid ass erëm do. Ech wollt jo de Sif soen, de Sid. Barret, Sid! Hm, seit Den Nanaki aka Red 13. Vincent, eisen Zombie. Oh Gott, dat war wierklech eng extra laang Folg dat doten. Haha, do kritt der Bonus ouni Enn. Dann kuckt déi sou komisch. A sécher wëll e matkommen. Bah, e kritt zwar näischt ze dinn, dovun ofgesinn, mee e däerf matgoen. Jo. Ech hat en net matgeholl, ouni Schäiss. D'Juffy, Juffy ass schonn amgaangen op ze katzen. Nee, d'Juffy ass on. Ech hätt och kéinten drop verzichten. Dat ass wann een d'Juffy an huele geet. D'Juffy ass een alternative Charakter an de Cid ass en alternative Charakter. Ja. Ech versichen d'Spill jo esou wäit wéi méiglech duerchzekréien, gell? Jo, an da geet elo erëm Katzen. An jo, mir si mat 16, a wann fäerdeg si, si mer mat 17, 18 Minutten fäerdeg. Zréckgekommen. Huet jo elo gelies. Si souguer am Gang ze iwwerleeën, ob ech dat an zwee Stécker soll schneiden. Ech wosst net, dass dat esou laang dauert. Fertig? Cloud Nordkrater. Letzter Kampf! Nee, dat ass net de leschte Kampf. Mir hunn nach op d'mannst nach zwee aner Kämpf. Op d'mannst. Jo. Gesitt der, äh, ech weess och net, fräischalten. Jo, dat ass d'Transformatioun vun der Highway an engem Vollkritt. Wéi op Steam. Ze zeigen. Also. Dat war eng schlecht Idee doten. Huet bëssen d'Anspannung geholl. Ah nee, ech versich. Ech si mer wierklech am gaang ze iwwerleeën, ob ech elo dann zwee soll maachen. Wann der keen Ufank a keen, wann der keen Ufank héiert a keen Enn vun déi aner, da wësst der Bescheed, dass ech dann zwee geschnidden hunn. Yep. Speichern. Jo, an dann ähm, géif ech soen, war et dat. Do vu mir dann en Tschüssikowski an en, ech hunn jo ofgespäichert.